Halo cuy, kembali lagi bersama gue Faisal Hadiatna. Di tema kali ini adalah ngorok, ngopi, dan rokok. Nah, oke, kali ini gue akan membahas tentang seksualitas. Seksualitas. Sebelumnya yang belum tahu, seksualitas itu apa? Seksualitas adalah bagaimana manusia berpengalaman erotis atau ada ketertarikan kepada manusia lainnya. Sederhananya seperti itu. Jadi ketertarikan, entah itu dari segi romantisme atau dari segi fisikal atau bisa juga dari segi emosional. Pokoknya yang fetish lainnya seperti itu. Nah, orientasi seksual itu dibagi menjadi beberapa golongan. Yang pertama itu adalah heteroseksual. Heteroseksual itu adalah salah satu seksual atau bisa disebut juga monoseksual. Jadi kita suka dengan beda jenis. Kayak misalkan jadi normal lah kita suka ke cowok. Gua suka ke cewek, atau misalkan lu suka ke cowok. Cewek suka ke cowok atau cowok suka ke cewek, ya itu normal lah. Jadi dengan normal lah intinya gitu lah. Terus yang kedua adalah homoseksual. Homoseksual ini dibagi menjadi dua, yaitu lesbi dan gay. Nah, pengertian homoseksual adalah seksualitas yang kita menyukai dengan sesama jenis. Misalkan cowok suka sama cowok atau cewek suka sama cewek. Kalau lesbi itu adalah ketika cewek suka sama cewek. Kalau gay itu cowok suka sama cowok. Kayak gitulah. Itu yang disebut dengan homoseksual. Kalau bisek itu bisa suka dua-duanya. Kalau dianya cewek bisa suka sama cowok dan suka juga sama cewek gitu. Dan sebaliknya kalau cowok suka juga sama cowok dan suka juga sama cewek, itu biseksual. Itu. Yang keempat adalah panseksual atau omniseksual. Nah, omniseksual atau panseksual adalah ketika kita menyukai semua jenis gender yang ada di bumi ini. Mau lu suka sama cowok, cewek, biseks, gay, tomboy, transgender dan lain-lain. Jadi lu bisa suka ke siapa aja tergantung romantisme, fisikal, emosional, dan fetish. By the way, fetish itu apa sih? Kalau yang belum tahu, selera ketertarikan kepada seseorang menurut individualnya. Jadi kayak misalkan gue suka sama cewek karena dadanya gede. Nah, itu fetish gue. Kayak misalkan gitu. Ada juga yang misalkan gue suka karena ke cewek itu karena mulus, kakinya mulus, atau gue suka ke cowok itu karena dia tinggi. Kayak gitu. Itu fetishnya dia. Jadi punya selera personally gitu. Selera tersendiri kayak gitu. Itu fetish. Nah, yang kelima adalah poliseksual. Poliseksual itu hampir mirip dengan panseksual atau omniseksual. Nah, poliseksual itu kita tertarik sama dengan semua yang menurut kita itu emosionalnya kita suka, dari mulai fisikal kita suka, fetishnya kita suka, dan lainnya kita suka. Tapi tidak mempunyai hasrat untuk bersama. Jadi tidak mempunyai hasrat untuk kita berpacaran seperti itu. Kayak gitu guys. Ini temanya sebenarnya kan gua bikin video ini buat ngopi sama ngerokok. Cuman dari tadi gua belum sempat ngerokok karena tadi gua ngomong terus-terusan. Oke, mungkin nanti gua akan bikin video yang lebih lengkap lagi membahas tentang tema kali ini. Stay tune terus. Makasih.